Iọkwe ñan aolep. Ikōṇaan kōṃṃantok bwe āinwōt elukkuun baj ḷo metoḷọk ju eo. Jikin kwaḷọk eo an tikōn eo. Kaṃṃoolol Anij kōn ad koba ippān doon ilo awa kein jejjo wōt bwe jen goodbye-ki 2024 im hello 25. Im kaṃṃoolol Anij kōn juon iiō in jerbal. Elōñ men ko reḷḷap. Jekōṇaan ba eḷap naan ak kōnke edik iien kein ad, inaaj kajju tok ñan naan eo an Irooj. Ñe eḷap iien ālikin jar in, ekwe jenaaj kwaḷọki aolep naan ko rej pād ilo būruōd, ak lewōj naan in iọkwe jān kōmro kab ḷadik eo nejimro epād wōt. Erūtto kiiō im ejjab kōṇaan ḷoor jinen im jemān. Koṃeañ jeḷā kain ṇe me eo nejin reḷak teenage, rekōṇaan kiiō make independent. Kōmro kar akweḷap bwe en itok ak bwe en baj ilo ḷadik raṇe ṃōttan me ereañ kijoñ kūtnōj im jabwilbwil iaar in jipeeñjeḷ im jekōṇaan. Im wāto ilo meḷan in iien. Kaṃṃoolol Anij kōn ajri rein nejid rej ilju im jekḷaj eo ad kab an eklejia kein. Im jej aikuj ḷap ad input ilo mour ko aer. Kōnke juon iien juon raan, jouj enaaj ilọk jān mour in im er in renaaj carry-ki torch in, ak pāle in me kōjeañ ej ettōr kake ilo tōre in adeañ mour ilo an Irooj letok ñan kōj. Jete ej kaṃṃoolol Anij kōn iiō in epojak in jeṃḷọk en ba amen. Jete ekar jab ioon mālejjoñ, emaroñ ke jouj im jutak bwe kōmwōj in diwōj im lale eok. Jej aolep rekar ioon. Koba ña. Im ej kaalikkar ke jepād ilo ioḷapḷap in ankilaan Irooj. Ñe ejjeḷọk men in kwōj ioone, kwōj ḷōmṇak bwe mour in Kūrjin ej meo eo, kwōbōd. Jisōs make ekar ba ke ejjeḷọk en eutiejḷọk jān e āinwōt juon master, im kōjwōj ej ri-kaḷooran. Im ñe ewōr mālejjoñ in kwaar ioone im kwōj ḷōmṇak ebōd ijin kwōj pād ie, ekwe jekōṇaan bar redirect eok, im bar kajiṃwe Google Map ṇe aṃ bwe kwōn bar jepḷaaktok ñan ijin. Eñin ijo, im ijin jenaaj pād ie, toon wōt ad mour ñan Jisōs, jenaaj aikuj in iooni men ko reppen. Amen. Kōmeañ ej bar rūkaki iooni men ko reppen. Jet iien jej ḷōmṇak rūkaki eṇ ḷe, rūkaki eṇ ḷe. Ejjab jeḷā ke, jejeḷā ak jej kajjioñ in mour juon mour in joñak. Bwe ñe enaaj ṃōjṇọ, ekwe, captain an juon wa, im frustrated im men ko āinḷọk wōt, ekwe, koṃeañ jeḷā ta eo enaaj waḷọk im jelōt crew eo an. Ekwe, iar ḷōmṇak kōn elōñ message jān iien eo rekar letok invitation in. Ebwe aō poub ilo Honolulu, koṃeañ jeḷā juon jikin eo me elukkuun jej aikuj in be a man, lukkuun keion ṃōṃaan bwe ijeṇ elukkuun pen mour ie, im jej jerbal. Ak kaṃṃoolol Anij bwe eṃōj aer kōrōḷọk eō, bọọj eo aō ilo laḷ in, ak ewōr juon aō bọọj ippān lañ. Ij tōmak ekar kōnono ilo būruon bwe en kōrōḷọk eō bwe ña in itok. Im kōmro lukkuun ṃōṇōṇō kōn amro pād ijin. Jete eṃōṇōṇō en ba amen. Jete ekōṇaan roñjake naan in Irooj en ba amen. Okay, eñin message eo ña ij bōktok. Iban lukkuun bōk eḷap iien ilo ta eo ej waḷọk ijo bwe āinwōt ña ij jab kōṇaan bwe kōjeañ en focus ilo ta eo ej, ta ko jej kōṃṃani, eṃṃan wōt naan eo an Anij. Eñin men eo eḷap an aorōk. Kwōmaroñ kōjañjañ ak kwōmaroñ jab kōjañjañ. Ña ij tōmak ke kōjañjañ im jab kōjañjañ, Jetōb enaaj eṃṃakūt. Ej kab wōr kōjañjañ raan kein ak kaṃṃoolol Anij kōn music rein ilo aer letok kōjañjañ im kōṃṃan bwe en wōr harmony ilo iien kein. Ak jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad itok ñan naan eo. Im inaaj kajjitōk ippān rūkaki ro ñe remaroñ time eō bwe en eṃṃan adeañ countdown ñan 25. Im ñe eṃōj, jenaaj kōjeraaṃṃan ri tōl ro an iiō in. Āinwōt ij jab lo jar ko kōj en kona ke. rej pād jekaṇe. Ekwe, enaaj eṃṃan aer eñ kain ṇe aloto jeṇe im naaj tōpar iien. Kōjeañ enaaj countdown im ñe eṃōj, ekwe, kōjeañ kōjeraaṃṃan er. Ñe ewōr aṃ Baibōḷ, ij kajjitōk bwe kwōn jouj im mālōklōk ippa ñan. Ekwe, 37 minit. Koṃ jeḷā 37 minit ak kōttar bwe in bōnbōn ṃōk page in katak e, juon, ruo, jilu, emān, ekwe, emān e page. Pilippai jebta 3 im 13 eoon. Juon wōt eoon, ña inaaj kajjioñ in squeeze aolepen meḷeḷe ko ikar jeiki. Im rekar itok ñan būruō. Iar roñjake an jipejel eo ṃoktata kwaḷọk bwe jen wōnṃaanḷọk. Naan kein rej ettōr ippān doon. Ewōr ruo men ko Paul ej kōnono kaki ijeṇe ñan armej raṇ ilo Pilippai. Jebta 3 im 13 eoon. Jete kar bōktok Baibōḷ an en ba amen. Āinwōt eṃṃan an kijoñ rikaki Ryan kōṃṃane. Ij badikdik ñan Baibōḷ, aolep riit ippān doon. Ij badikdik ñan Baibōḷ, naan ko rekwōjarjar an Anij. Inaaj kōṃṃan bwe ren ḷaam ñan neō im meram ñan aō iaḷ. Aṃ naan iar likūt ṇa ilo būruō bwe in jab bōd ṇae eok. Jet iien jej ba, o, ña kōj ri bōd, kōj ri bōd, ejiṃwe, ak ñe kwōnaaj likūt naan eo ilo būruōṃ, ejjab likūt eok ak mour kake, epen bwe kwōn bōd āinwōt an Devid kar mour kake. Pilippai jebta 3, 13. Jete eṃōj an lo en ba amen. 3 jebta im 13 eoon ilo bok in Pilippai, lōta ṇe an Paul ñan eklejia ṇe ilo Pilippai. Im lōta men kein ñan eklejia ñe en kar rainin jej ba, Paul ej jeje ñan Ocean View, ej jeje ñan Waimea, ej jeje ñan Hilo. Ekwe kiiō ej jeje ñan jar kaṇ ilo Pilippai. Juon ri kwaḷọk ekar lale im ej ba Pilipin. Ejjab Pilipin men, Pilippai. Im ej ba Paul ekar jeṃḷọkḷọk ilo Pilipin. Ej ba ekar mej ilo Pilipin. Ak ejjab. Kaṃṃoolol Anij kōn mour eo an Paul, elōñ men ko jemaroñ in katak kaki ñan kōj ilo ad jerbal ñan Irooj. 13 eoon, jen riit ippān doon ilo ukok eo ṃokta. Mejja, ro jatū, ij jab watōk eō eṃōj aō bōk, come on, jen riit ippān doon. A juon aō kōṃṃan, ke ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū, im ṃanḷọk ñan men ko rej pād iṃaō. Inaaj bar āliji, ekkar ñan Amletik rej ba kwōn bar riiti bwe en fresh ilo ḷōmṇak. Ej ba naan kein, ro jatū, ij jab watōk eō eṃōj aō bōk, ak juon aō kōṃṃan. Ke ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū, im ṃanḷọk ñan men ko rej pād iṃaō. Ruo men ko ikōṇaan bōktok ilo ad eñ pojak bwe kōjeañ en welcome e tok 2025. Āinwōt aō ba ruo iien ko rej bōk jikier kiiō, kōjeañ ej karuwainene kiiō ekāāl, im kōjeañ ej kapit ri tōl rein rekāāl im iar kajjioñ men bwe katakin en āinwōt okrited me ej bour aolepen iien kein ruo. Welcome e 25, im kōjeraaṃṃan ri tōl rein an 25. Im ña ij tōmak ke naan kein ruo relukkuun in treasure, men aorōk. Im jej aikuj in bōki kiiō im mour kaki, ejjab ilowaan wōt iiō in, ak ilo ad mour ijin, toon wōt an Anij eḷḷọiki bwe jen mour ijin āinwōt jet ri Kristian. Ikōṇaan kōnono kōn naan ṇe ṃoktata, meḷọkḷọk. Bōktok ej ñan armej ro turuṃ ba, meḷọkḷọk. Naan ṇe kein karuo, ṃanḷọk. Ruo M, M M. Ejjab M M in me tōñal. Ṃanḷọk kab meḷọkḷọk. Naan kein relukkuun aorōk ñan juon armej in Anij, ak juon BEK im juon CA im juon JBD im juon Good News, button eo enaaj jipañ, im juon ri eklejia. Bwe kwōn meḷọkḷọk, im ejjab meḷọkḷọk wōt. Ñe jen kar kōṃṃane ilo action, okjak liktak jidik, ej ṃōjin ak kwōj okṃaanḷọk. Ṃaanḷọk. Juon ṇe liktak im ruo ṇe ṃaanwōj im pijjejḷọk kake. Ejjeḷọk eṃṃan in, e? Meḷọkḷọk. Paul ej ba ñan armej rein ilo eklejia in ilo Pilipai. Im ñe kwōnaaj riiti jān jinoin jebta ṇe, elukkuun lōñ men ko Paul ej kōnono kaki kōn e. Ej kwaḷọk ke e kar kain ṇe me etan aer ba wannabe raṇe. Ke ña, ke ña, ke ña. Kwōnaaj lale aolepen eoon kaṇe. Iṃaan in eoon kein me kōjeañ ej ekkatak kaki. Jouj im lale minit ṇe bwe kōjeañ en jab play jān iien countdown ṇe. Im ña inaaj riiti jet iaer. Ilo jinoin jebta in Paul ej ba, āliktata ro jatū, koṃwin lañlōñ ilo Irooj, eṃool ij jab ṃōk in jeje men kein ñan koṃ, ak kein kōjparok koṃ. Koṃwin kōjparok koṃ jān kidu rorror ko. Ilo raan kein an Paul tok ñan kiiō elōñ kidu rorror. Ejjab kidu men kein, ej kōnono kōn jet armej ro me rej eṃṃakūt kōn kain jetōb rot in me ej kọkkure im bōktok elōñ katak ko rebōd. Kidu rorror. Iiō, ej wanlaḷtak wōt, jeban bōk eḷap iien, elukkuun lōñ men reṃṃan ilowaan jebta in wōt. Kōjeañ naaj pād wōt ilo jebta in bwe kōjeañ en jab peḷọk. Koṃeañ en pād wōt ippa. Kiiō ej ba, kōjparok koṃ jān ro ri jerbal nana. Jete ej errā ippān Paul ke elōñ armej rej kōṃṃan jerbal nana ren ba amen? Elōñ armej rej kōṃṃani jerbal ko me relukkuun nana im rej kōnanaik eok. Okay? Āinwōt aō ba, lale kwaar surprise, men kein rekar baj waḷọk wōt jān etto. Kōjparok koṃ jān ri ṃwijṃwij. Bwe kōj ri ṃwijṃwij, kōj eo jej kabuñ ñan kōn Jetōb an Anij im kōn lañlōñ ilo Kraist Jisōs im jab lōke kanniōk. Kiiō lale. Meñe ewōr ippa bwe in lōke kanniōk barāinwōt, eḷaññe jabdewōt bar juon armej ej ḷōmṇak ewōr ippān bwe en lōke kanniōk, ña ḷapḷọk. Paul ej kiin bwe en maroñ in kwaḷọk naan in meḷọkḷọk, ej kwaḷọk ta ko ilo mour eo an im emaroñ in kar likūti ilo e im likōmmejaje kake. Ej ba eḷaññe ewōr eṇ ej kōnono kōn men ko an kanniōk, eḷapḷọk ilo ña. Iiō, wanlaḷtak wōt. Ṃokta jān aō naaj kajjitōk bwe kōjeañ itok ñan jejjo iaan ḷōmṇak kein ilo ad deḷọñe 2025. Kiiō ej ba, meñe ewōr ippa bwe in lōke kanniōk barāinwōt, eḷaññe jabdewōt bar juon armej ḷōmṇak ewōr ippān bwe en lōke kanniōk, ña eḷapḷọk. Iar ṃwijṃwij ilo raan kein kuralitōk, ña juon Israel, jān bwijin Benjamin, ri Hibru iaan ro ri Hibru, ekkar ñan kien Parisi. Ekkar ñan kijejeto iar matōrtōre eklejia, ekkar ñan wānōk eo ilo kien, ejjeḷọk ṇotaō. Kwōjeḷā Paul meñe ekar kọkkure eklejia, ak kōnke ilowaan kọkkure eklejia, ear kōṃṃane kōnke kien ej kōmaroñ im ej ba ejjeḷọk ṇotaō meñe ikar kọkkure eklejia. Kar wāween dein mour eo ṃokta ippān Paul. Ej ḷōmṇak ke men eo ej kōṃṃane im kọkkure eklejia ej juon men eo elukkuun jejjet kake. Ak wanlaḷtak wōt. Ij kajjioñ bwe kōjeañ en itok ñan katakin adeañ. Ekar juon eṃṃaan eo ear lukkuun kijejeto kōn ta eo ear kōṃṃane. Ak lale ej ba, 7 eoon ej ba, ak men ko men in jibadek ippa, men kein iar watōki jerata kōn Kraist. Ewōr juon mour ekāāl. Ewōr juon ijin eo ekāāl. Im eḷak pād ilo Kraist ke, ej watōk ta eo ear kōṃṃane ṃokta ilo mour eo an, ej ba men in jerata. Kwōpej. Wanlaḷtak wōt. Aet eṃool im ij watōk men otemjej jerata wōt kōn an kanooj eṃṃan aō jeḷā Kraist Jisōs aō Irooj. Kōn eo men ko otemjej aō rejako. Im ij watōki kwōpej. Bwe in jibadek Kraist. Waḷọk ilo e, ke ejjab ilo wānōk eo aō, eo jān kien, ak eo kōn lōke Kraist, wānōk eo jān Anij kōn tōmak. Bwe in jeḷā e, im kajoor in jerkakpeje eo an, im kōṃṃao in eñtaan ko an ke ij āinwōt wāween an mej. Eḷaññe kōn jabdewōt, in tōprak ñan jerkakpeje jān ro remej. Jab āinwōt eṃōj aō jibadek kiiō, ak eṃōj aō weeppān kiiō, a ij kōttōpar. Eḷaññe imaroñ in bōk wōt men eo Jisōs Kraist ear barāinwōt bōk eō kake. Kiiō ej ba ro jatū, ij jab watōk eō eṃōj aō bōk, ak juon aō kōṃṃan, ke ij meḷọkḷọk men ko rej pād ilikū, im ṃōḷḷọk ñan men ko rej pād iṃaō. Ekwe, ikōṇaan kōnono kōn meḷọkḷọk. Im āinwōt aō kar kōllaajraki ta kein Paul ekar kōnono kaki kōn mour eo an ṃokta. Mour eo an Paul ekar juon ri mālōtlōt, ri jeḷāḷọkjeṇ. Juon eo ekar katak iuṃwin juon eṃṃaan eo elukkuun ḷap influence, Gamaliel. Ekar Parisi ioon Parisi. Āinwōt an waḷọk ilo ijeṇe. Ekar kōjparok kien ri Ju. Men eo ej kōṃṃane ej ba ejiṃwe. Ak kwōjeḷā aolepen men kein ke ej ba, ilo mour eo ṃokta, rej kwōpej. Im ej ba, ij meḷọkḷọk. Men eo ṃoktata jej aikuj in meḷọkḷọk ilo ad pojak bwe jen deḷọñe iiō ekāāl. Im jet ri tōl ak jet ri Kristian ro renaaj lukkuun, etan an ri pālle raṇ ij ba ḷe, successful ilo 25, bwe aikuj in juon armej eo ej armej in meḷọkḷọk. Meḷọkḷọk ta? Rikaki, ta ṇe kōmiro ej Paul ba meḷọkḷọk? Ekwe, aolep men ko Paul ekar kōṃṃani im ekar kōmmejāje kaki, erkein men ko ej kajjioñ jiroñ armej in Pilipai ke ej meḷọkḷọki. Kwōjeḷā, jet iien ke eṃṃan men kein jej kōtōprak ilo iiō eo ḷọk 24, bōlen kwaar juon president, bōlen kwaar juon vice, ak opiij kaṇ ilowaan department kein, ak deacon, ak member in board, bōlen elōñ men reḷḷap kwaar kōṃṃan ilowaan iiō eo kiiō im kwōlukkuun proud kaki. Kwōlukkuun jubruōṃ kaki im kwōj ba ña ke lukkuun leatōktōk im leatōktōk ilo men ko an Jetōb. Reṃṃan men kein, ijoke, jet iien ke men kein ke rej kōṃṃan bwe en, men eo ri pālle rej ba, elevate, ak kwōn wanlōñḷọk būruōṃ im lukkuun ña ke ewōr jet men ko rekāāl rej pād iṃaan, im kwōmaroñ in ṃanḷọk kaki, ilo an Anij kōṇaan kōjerbal eok ilo juon iiō ekāāl. Jekōṇaan dāpiji men kein, ba, ña eo iar, ña eo ikar kainuo. A ña eo iar kain iien. Ña eo idea eo aō ekar kōṃṃan bwe kōmeañ in BK im GM, whatever, you name it. Ña eo, ña eo, ña eo. Lale Paul. Ij meḷọkḷọk men ko iar kōṃṃani. Ta ko ikar kōtōprak. Ña ikar juon eṃṃaan eo ekar jikuuḷ. I'm an educated man. Elōñ aō degree. Ak kwōjeḷā men kein ke ej ba, ij meḷọkḷọk. Bar juon alen, aolep ren ba, meḷọkḷọk. Āinwōt eṃṃan ke kōjeañ ri ñan doon im lale mejān doon im kōḷḷā ej ba, smile ñan doon im ba, a, meḷọkḷọk. Ep, meḷọkḷọk. Bar juon, aolep reito reita ñan doon im ba, meḷọkḷọk. Kwōjeḷā ñe kwōban meḷọkḷọk ta eo kwaar kōṃṃane ilo iiō eo ḷọk ke, kwōban lo men ko reṃṃan ilowaan 25. Amen. Jet iien ke Jab bōte an Anij eṃṃakūt. Jet iien ke jej jab kōṇaan men ko rekāāl bwe jekabwide atartar im kūḷu wōt ñan men ko, ej ke jab minene kake im kar āindein jen kar jeṃaan. Weeppān ko an eklejia, errein, jekjek ko an kein, ṃanit ko an kein. Im jej jab lo men ko rekāāl ilo Anij. Paul ej ba jej etal jān tōmak ñan tōmak. Jān aiboojoj ñan aiboojoj. Amen. Ewōr jet ekōṇaan lo men ko reiboojoj im reṃṃanḷọk im relukkuun wūjwaḷọk ilo 25, ren ba amen. Kwōn juon ri meḷọkḷọk. Meḷọkḷọk ta? Ta eo kwaar accomplish e, kōtōprak e ilo iiō eo emootḷọk. Kwōjeḷā jet iien ke kain armej rot in ke jeḷak itok im kōṃṃan bout ko rej ba, a bar leḷọk ñan ḷōmān bwe eṃōj ilo būruō. Lukkuun satisfy, lukkuun jubruo kōn 24 ta eo iar kōṃṃane. Baj leḷọk ṃōk ñan ḷōmān im limen bwe ren baj wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane. Kwōjeḷā Anij ke ejjab kōṃṃan bwe jen pād, pād, pād im ḷak ṃōj likūt kōj ilo men ṇe ri pālle rej ba bọọj. Ñe en kar iọkwe eok men eo ej ba, ekwe kwō jutak im kankan wōt jān im jab bōttab kōnke kwōj ba, ekwe ij ja. Bōlen 25 ña ij ja. Neutral. Ṃool, jet in minit. Emaroñ point juon wōt awa. Meḷọkḷọk men ko rej pād ilik. Bar juon, aolep ren ba meḷọkḷọk men ko rej pād ilik. Elukkuun lōñ men ko jemaroñ in kōnono kaki im jej aikuj in meḷọkḷọki. Nōṃba 1, jej aikuj meḷọkḷọk likjab ko ad. Elōñ ke aṃ kar likjab ilo iiō eo ḷọk? Ña elōñ aō likjab bwijin. Ñe inaaj dāpdep wōt ilo likjab ko aō, epen aō pejjejḷọk kōn men ko rej pād iṃaan. Im addijeḷọk kōn men ko reṃṃan Anij ej kōpooji, relukkuun aiboojoj bwe ej āik kōj, ej ḷōmḷōmi kōj. Āinwōt juon reporter. Kōj jej āinwōt kile. Im Anij ke ejjab kōṇaan bwe jen kile otemjej. Jet iien emaroñ aikuj bwe jen rup. Ebōjak. Ekōmmetak. Ak kwōpād ilo program in transformation eo an Anij. Bwe ej bar āik eok. Im eḷak āik eok ke, ej lilik rupi ilo kile in im ba, ikōṇaan bwe en eṃṃan. Ikōṇaan bwe en rabōlbōlḷọk im weeppānḷọk. Bwe kwōn maroñ in āinwōt ta in Paul ej ba, jej etal jān tōmak ñan tōmak. Im jān aiboojoj ñan aiboojoj. Rej ba, wow, eban ke ta ḷe tikōn eo eṇ? Ta ḷe rūkaki eo eṇ? Ta ḷe limen eṇ? Ta ḷe ḷōmen eṇ? Pejjejḷọk kake. Ta unin ke elōñ rupi ilo mour ṇe aṃ? Bwe kōnke Anij ekōṇaan bwe kwōn rabōlḷọk. Amen. Ekōṇaan bwe al en tak ilo mour ṇe aṃ. Bwe kwōn rabōlbōl. Amen. Meḷọkḷọk likjab ko aṃ. Ij ba ñan kōm, ñe enaaj bar rọọl, ñe kwō ban meḷọkḷọk likjab ko an 24, ekwe kwō ban kōṃṃane ṇe ṃaanḷọk ṇe im ij kōnono kake. Kwō ban wōt im ban. Kwōnaaj pād wōt im stuck ijeṇe. Ilo pidkat ṇe kwōj pād ie. Bwe kōnke Setan ej kakememej ta eo kwaar kōṃṃane im kwaar likjab jāne. Kwe make kwōj kakememej eok kōn ta eo kwaar likjab kake. Ro jeraṃ im ṃōttaṃ rej remind eok kōn likjab eo aṃ. A kwō ban, lale ṃōk kar 24 eo ke kwaar. Ejjañin ṃōj wōt aṃ opija ko kokit. Ej kannetok ijoka. Aolep ṃōk jibwe ṃōk bar raer. Eñṇe jikin pre-fight eo an Setan ej kanne tiọñ eo kōn bwijin kain ḷōmṇak nana. Im ejjeḷọk lukkuun ṃōṃan ippān kōnnaan ñan kōj kōn likjab ko ad. Meḷọkḷọk men ko rej pād ilik. Kein karuo, ilo ad meḷọkḷọk men ko rej pād ilik, 24. Ejja lowaan wōt message in kōn meḷọkḷọk. Kwōn juon armej in meḷọkḷọk bōd an ro jet. Kwōn jeḷọk ñan armej ro turuṃ, joḷọk aō bōd. Baby, joḷọk aō bōd. E? Kwōmaroñ, kwōjeḷā ña imaroñ tok im kwaḷọk ñan kōmieañ, kōmieañ lukkuun bōle, uu, ekōjeraaṃṃan wōt an rikaki en kwaḷọk. Im rikaki reṃōtta. Ak lukkuun reality eo ilo mour in Christian eo an, lieṇ ippān ejeḷā kake. Tikōn eo remaroñ tok ije im jakōm wōtlọk mejān im lukkuun lelōñḷọk pein, ak ejjab meḷeḷein ke lukkuun reality eo ej waḷọk ilo daily life eo an, ilo an kapijuknen eo an. Ḷōṃaro rein me rej tikōn, ḷōṃaro rein me rej tikōn, remaroñ itok ñan ijin im kain eo ami kōmeañ ej, ia, unin aō kope kōnke ijeḷā ke eṃōḷo ijin jikin tikōn eo im ña ij kope. Ak ejjab meḷeḷein ke lukkuun keiōn. Test eo eḷaptata ñan juon armej in Anij ej ilo an itoitak ilo kapijuknen eo an im mour eo an kajjojo raan. Epidodo ṃoṇe doon ilo jikin jar kein im kwōj ba, wow, lukkuun ejjeḷọk kajoor in ḷeeṇ. Meḷọkḷọk ilo aṃ joḷọk an ro jet bōd. Jet eṇ ej joḷọk an ro jet raar bōd ṇae, ren ba amen. Etke eaorōk bwe jen joḷọk an doon bōd? Ekwe kōnke Anij in ad jej mour ñan e, ej juon Anij in jeorḷọk ad bōd. Im Baibōḷ ej ba ej meḷọkḷọk bōd ko ad. Āinwōt an rear ettoḷọk jān ia? Kapilōñ. Jen like our father. Āinwōt naan ṇe, like son, like father. Jen bōdañ e jemed. Ewi wāween? Jen armej in jeorḷọk bōd an ro jet. Im ilo jar ṇe an Jisōs, im kōjeañ jeḷā jar ṇe an Jisōs ilo bok in Matu, jebta 6. Joḷọk aer bōd, āinwōt kōm ar joḷọk an, joḷọk am bōd, āinwōt kōm ar joḷọk an armej ṃuri ak bōd ṇae kōm. Amen. Ej ṃōttan mour kein ad. Jete alen joḷọk bōd? Āinwōt juon rikaki bwijin rej ba, jete alen aō joḷọk an bōd? Ej lukkuun pen būruon ḷeeṇ, a ḷeeṇ. Lukkuun pen būruon. Ekwe, ta eo Jisōs ej ba? 7 alen 70. Ejjab meḷeḷein bwe kōjeañ itōn kooḷọk eō. Ekwe, jete ṇe? Meḷeḷein ejjeḷọk joñan. Āinwōt an ejjeḷọk joñan an Anij joḷọk aṃ bōd. Amen. Ñe en kar jilu wōt kattan, ekwe, en kar uñ wōt ña etto. Meḷọkḷọk. Ri tōl ro an 25. Meḷọkḷọk. Āinwōt eṃṃan ñe ri tōl ren kar alikkar jiṃṃan, rikaki Tina, bwe jen jeḷā jen ḷak baj. Aolep ri tōl rej aikuj in meḷọkḷọk ta eo ekar likjab ilo 24. Im barāinwōt ri Kristian, āinwōt aō ba, katak in āinwōt okar im ej alluke aolep, aolep im deḷọñ lowaan. Jej jab meḷọkḷọk wōt likjab ko ad, ak jej aikuj in jeorḷọk an doon bōd. Elōñ iien ña ij bōd, elōñ iien ña ij kōmetak ro jet. Jej aikuj in jeorḷọk an doon bōd. Im jeorḷọk bōd ke ej aikuj vocabulary eo ilo mour an juon Kristian. Ṃōkaj im joḷọk aṃ bōd. En jab juon men eo eapañ. Ñe Jisōs ekar maroñ in kōṃṃane ilo an kar itok jān lañ im jeorḷọk ad bōd, jabdewōt eo ej anōk jenkwan neen Jisōs ej aikuj in ṃōkaj an kōṃṃane. Ej jete ṇe, 2 minit, 15 minit. Meḷọkḷọk men ko rej pād ilikiik, kiiō men eo kein karuo. Ña ij kajjioñ squeeze bwe. Edik iien kein ad. Meḷọkḷọk ta eo ekar waḷọk ñan eok ilo 2024. Kiiō, Paul ej wōnṃaanḷọk wōt im ba ñan armej ro ilo Pilippai, ej ba, im ṃanḷọk ñan men ko rej pād iṃaō. Elōñ men ko Anij ej kōpooji ñan kōj rej pād iṃaad. Amen. Ak unin ad jab bōki ke, eḷap ad depdep ilo men ko an jeṃaan. Ak elōñ men reṃṃan Anij ej kōpooji rej pād iṃaan ñan eok. Amen. Men ko reṃṃan im reaiboojoj. Im kwōjeḷā Anij ke ñe ej kōpooj men rej pād iṃaan ke, wow, lukkuun keiien. Kōnke naan ko an Anij ke lukkuun keiien naan. Amen. Ṃanḷọk ñan men ko rej pād iṃaan. Ak iṃaō. Im ewōr jejjo men ko ij ḷōmṇak Irooj ekar likūt ilo būruō, renaaj lukkuun eṃṃan ñan adeañ jino likūti bwe ren resolution ñan kōj ilo ad ṃanḷọk ñan men ko rej pād iṃaan. Nōṃba juon, ruo wōt men, lukkuun simple. Jar. Aolep ba jar. Ṃajeḷ im rej jar ḷalem kōttan ilo juon raan. Jete ej jar ḷalem kōttan ilo juon raan? Jete rūkaki ro, jen ṃōk lale rūkaki ro, ḷōṃaro me eḷap aer kijoñ lelaṃōjṃōj ilo speaker ke. Ḷalem kōttan aṃ jar juon raan? Ñe kar ña Ṃajeḷ im iba, lazy Christian. Ij kajjioñ karreilọk member ro. Ej jab ba bwe in etan. Rūkaki ro. Jete kōttan aṃ jar ilo juon raan? Juon wōt. Kwōjeḷā jete kōttan aō jar ilo juon raan kiiō? Im elukkuun eṃṃan katak in bwe ikar ba ñan jar kaṇ me, ikar ba ñan bar kōmeañ ri-Waimea, kiiō kōnke eṃṃan bwe aolepen pick alen in. Aolep iien jej point finger ke. Jete eṇ finger ej jitōñ koṃeañ? Juon. Jete eo finger ej jitōñ lōñḷọk lōñ, wōṇāān lōñ? Anij. Jete? Juon. Juon ñan koṃeañ. Juon ñan Anij. Jete ñan ḷe ej kōnnaan? Jete? Juon, ruo, jilu. Eḷapḷọk aō eddo kōn ta eo ña ij kōtḷọk jān lọñiō. Amen. Ij jab kwaḷọk wōt kake, ak Paul ke ej ba, eḷak kwaḷọk kōn gospel eo ke, ejjab ilo naan wōt ak ej kōṃṃane ilo demonstrate ta eo ej kwaḷọk kake. Meḷeḷein, kwaḷọk kake im mour kake. Im ke ij ba jar, jilu kōttan ñan ña bwe ña in ri jar. Triple etok ḷe. Tak, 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 tak. Jar. Ṃanḷọk ñan men ko rej pād iṃaan. Ta ko rej pād iṃaan? Ña ij jab kōnnaan kōn tala. Bōlen ijaje ewōr ke eṇ ḷōmṇak in ñam tak. Ṃōttan jejjo allōñ. Men ko rej pād iṃaan. Jar. Ṃōttan 10 minit. Kein karuo, read Bible. Ruo wōt men ko reḷap ñan ri tōl rein im ñan aolep Christian ilowaan ṃwiin kab ilikin ṃwiin im jekdọọn ia, ñe kwōkōṇaan juon Christian eo eṃṃan im ej kaṃōṇōṇō Anij ilo mour ṇe aṃ, kwōn juon Christian in jar. Kwōn juon Christian in riiti naan eo. Kwōjeḷā aolep jar kaṇ im rej meow, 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 meow. Edik aer jar, edik aer read Bible. Jar kaṇ im rej ba rūkaki eṇ ka, tikōn eṇ ka, kūr in tikōn eṇ ka, ak president eṇ. Edik an ri jar. Kwaḷọk spend time. Ij kōppāllele bwe āinwōt eṃṃan ad kijoñ. Spend time with God. Woo! Eḷap kajoor. Amen. Kwō ban ri complain. Kwaḷọk joḷọk iien ilo naan eo. Kwōj kōbweat eo likjoñjoñḷọk wōt im ḷakjoñjoñḷọk wōt. Ruo key relukkuun simple ak epen ad kōṃṃane. Setan ej attack e armej ro an Anij ilo area kein. Ejeḷā ke ñe jej jar ke, kōjeañ ej edik aelōñ in kiiñ eo an. En kab bwe ñe jej itok ñan naan eo an Anij. Kwaḷọk riiti naan eo an Anij. Elukkuun jeḷā ke epidodo aṃ knockout e. Ṃaanḷọk ñan men ko rej pād iṃaan. Im kajjojo iaan eṇ kōjeañ jeḷā ewi joñan ad jar. Ña ij guarantee kōmieañ ke armej eo enaaj ḷap an jar ke, ej armej eo edik an complain. Armej eo edik an, ak eḷap an read Bible, edik complain ippān. Town in ke elukkuun mootḷọk im tōt okran ilo naan eo. Im kōjeañ jeḷā ke naan eo, juon iaan men ko naan eo ej āinwōt, ej ṃōñā ñan armej ṇe ilowa. Jet eḷap aer spend time ilo jerbal ko aer, ejjeḷọk aer iien ilo read Bible. Ñe en kar wōr juon ad eṇ kein jaat, jej lale wōn ṇe eḷap an complain im lale ṃōk ta eṇ ej ilo personal life eṇ an, mour in Christian eṇ an, a jab ej pād ia ke, jab ej ri-jar. Jab ej pād ia, edik an pād ilo naan eo. Me Devid ej ba, aṃ naan iar likūti ṇa ilo būruō bwe ña in jab bōd ṇae eok. Im naan eo aṃ Anij ej āinwōt juon lamp ñan neō bwe en rome iaḷ ko ad. Kwōmaroñ tikōn ak ñe edik aṃ jar im edik aṃ read Bible ke, koṃ ej juon BEK eo me ej ri-jar im ri-read Bible. Imaroñ in ri-pāleen, ak ñe ri-pāleen edik an jar, eṃōj ej juon good news eo eḷap an jar. Amen. Anij ejjab interest ilo title kein ad. Ej interested ilo wāween aṃ spend time ippān. Kwōjeḷā kōmro ḷọk kar jino amro bōk an ro ḷōmṇak. Joñan an kukutkut aō call. Ejeḷā tikōn eo ḷōṃare. Tikōn eo ña iar jokwe ippān, ijaje bill in telephone an. Ewi etan ak, eñab, ilju jota ibar call. Eṃōj le, iññā le. Etal im ña ilikūt ña ij jokwe, elukkuun ānbwin eba, a, kwōn kiiñ ia. Ak, iọkwe eo an kwōn ba, kwe wōt ṇe. Ikōṇaan wōt spend time ippān. Āinwōt ilo ro ej ainikien ke, āinwōt kwōjeḷā ainikien me elukkuun eṃṃan tata an itok. Baj ṃōk ḷōmṇak ṃōk ñe kwōj spend time ippān Anij. Āinwōt juon aṃ ri-iọkwe. Ij jab tōmak ke kwōnaaj likūt Anij āinwōt juon aṃ ri-iọkwe im jar ñan e im ba, koṃṃool Jisōs kōn ṃōñā in, amen. Joñan in aṃ iọkwe Irooj ke? Rot rot. Ñe kwō kōṇaan men ko rej pād iṃaan, im Anij ej ba ñan Paul bwe en ba ñan armej ro ilo Pilippai, im ej ba ñan e bwe in tok jān Honolulu im ba ñan ri Big Island bwe ren armej in ri-jar im ḷapḷọk aer read Bible, kwōj aikuj in kōṃṃane. Amen. Ko joñan an ej eṃṃan ad itok ñan ijin. Jej itok tok ilo juon jetōb eṃṃan ippān armej ro an Anij me rej iọkwe pād ijo Anij ej pād ie. Amen. Iọkwe naan ko an Anij. Juon iaan ri-kanaan rein ej ba, naan ko aṃ retōñal. Relukkuun tōñal im ej āinwōt honey ilo lọñiō. Bwe town in ke Jisōs ke, ej āinwōt juon lily ilo juon valley. Im etōñalḷọk jān honey otemjej. Im ej juon aṃ ri-iọkwe eo eṃool, wōt eṃool. Amen. Ṃōḷḷọk ñan men ko rej pād iṃaan. Jar. Bible. Etke eaorōk bwe jen read Bible? Okay. ñan aō kōjeṃḷọk bwe kōnke ṃōttan 3 minit. Ñe kōmeañ bwe kōṇaan bwe en aetokḷọk, koṃeañ en invite eok wōj ñan ṃōn jar kaṇ amieañ. Amen. Elukkuun lōñ goal ije. Ña ij share ine. Im ine ke ña ij share ke lukkuun kein. Naan in Anij. Ijoke, kajjojo armej, ña ibar meḷeḷe ke elōñ type in bwidej. Ak ṃokta jān aō itok iar jar, Irooj kwōn kōṃṃan bwe in jab share ilo ijoko me edekāki. Bwe enaaj pijpij armej in Big Island. Iḷak share ke ilo bwidej eṃṃan. Idedeḷọk an Jetōb Kwōjarjar cultivate im, fertilize im, kōpooje. Eḷak jok naan eo, jān eḷak bar rọọltok, ejjej. Kōrā in Big Island, ṃōṃaan in Big Island rej ba, kwōj keememej ke ña? Ro obrak kōn men ko reṃṃan im raar juon de likḷọk im ruo neeṃṃanḷọk, pijejḷọk kake. Im rej lukkuun addijeḷọk kake, town in ke rej pād ilo highway eo an Anij. Amen. Elōñ men reṃṃan. Wōn eo ej ba ke eboorin in jerbal in an Irooj? Elōñ men reṃṃan rekalmomo ilo jerbal in an Irooj. Men eo in ke? Ekwe, kōjeañ kōṇaan dāpij ṃanit ko ad. A, kar baj minit eo wōt kein. A, men ko kein. Jān tikōn ro etto. Kwe, kwōj kab itok kiiō. Jekōṇaan wōt pād ilo jeṃaan. Men ko rej pād iṃaan. Ij ṃaanḷọk ñan men ko rej pād iṃaan. Im kwōjeḷā Paul ke ear juon eṃṃaan in ri jar. Amen. Kwōjeḷā Moses ke, kwaar ke bar jeḷā ke ebar juon eṃṃaan in ri jar? Ewōr juon iien ekar wanlōñḷọk ilo toḷ in Anij. Jet iien ke jej aikuj wanlōñḷọk ilo toḷ eo an Anij. Eḷak etal ippān Anij im jar, jar meḷeḷein kōṃṃao. Kōṃṃao ippān Anij. Im riit bwe Anij en leḷọk ñan e kien ko. Eḷak wanlaḷtak ke erabōlbōl mejān. Eromaak. Eḷak romaak, ekalbubuki bwe ejjab kōṇaan bar loe. Ṃōttan minit eo ṇe ke? Kōjeañ jutak ippān doon. Jekōn. Jutak, aolep jutak. Music pojak. Pojak, pojak, pojak. Amen. Ṃōttan alen 20 second. 18 second. Kwōjeḷā ñe 10, aolep renaaj countdown. 13 second. 12. 10, 9, up. 8, 7, come on, come on. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amen. Leḷọk kabbokbok ñan Irooj. Leḷọk utiej ñan e. Leḷọk aiboojoj ñan e. Leḷọk nōbar ñan e. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Jisōs. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Jen nōbar e. Jen kautiej e. Bwe eṃōj ad deḷọñe tok juon iiō ekāāl. 2025. Kōn men ko rekāāl. Kōn eṃṃakūt ko rekāāl. Tōṇak ko rekāāl. Vision ko rekāāl. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Hallelujah, hallelujah. Jen nōbar e, jen nōbar e. Jen jab ikōñ. Jen kobrak lowaan ṃwiin kōn ainikien nōbar. Ainikien eḷaaj eḷap utiej ñan Kiiñ Jisōs. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Jisōs, koṃṃool. Koṃṃool. Koṃṃool Irooj. Koṃṃool. Koṃṃool. Welcome, welcome 25. Iiō ekāāl. Jisōs, kōm pojak. Nōbar eok Irooj. Nōbar eok Irooj. Oh, hallelujah. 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 Joḷọk iien ilo ad nōbar Irooj. Jisōs, koṃṃool. Iar baj pepe wōt, iar baj pepe wōt ilo bar rededicate eok ñan e. Ejjañin jeṃḷọk. Im eban jeṃḷọk. Im Anij eban likūt eok ilo kōptata ilo aiboojoj in. Kwōn bar jerkak im ettōr ṃaanḷọk. Jen nōbar e. Jisōs, koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, kwōn pokake lowaan ṃwiin ij jar. Million im bar million naan rej jabwe. Ñan kaṃṃoolol e. Iar baj pepe wōt. Jerbal kōm Irooj ilo wāween ko reṃwilaḷḷọk. Kōm jeḷā ke elōñ men ko reṃṃanḷọk kōmij jañin tōpar. Kōpooj būruōm kiiō. Ibwebwetok ñan kōm. Jetōb Kwōjarjar, ijeḷā ke kwōpād ijin. Kōiṇakole. Kōiṇakol men in letok ko ilowaan. Jisōs. Jisōs. Hallelujah. Jab pere. Peḷḷọk ñan e. Anemkwōj. Anemkwōj. Leḷọk eḷap iien ñan e. Leḷọk eḷap anemkwōj ñan Jetōb Kwōjarjar. Epād ippaṃ. Hallelujah. Hallelujah. Juon ainikien eṃṃan. Juon ainikien eṃṃan. Epād ijin. Eñin ej popook lowaan ṃwiin. Jisōs koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, aṃ iien in. Eṃṃan wōt. Elukkuun eṃṃan. Jerbal. Let it flow. Āinwōt juon river. Ej tọọrtok jān tūroon eo an Irooj. Eiiet bwe jen tuwaak metoḷọk. Ejjab aikuj pād wōt ilo kwōlel in neen. Kwōn bar uraak metoḷọk. Ejjab aikuj bwe en pād wōt ilo ipid. Ekōṇaan bwe jen lukkuun jakoḷọk. Ilo iiō ekāāl, Jetōb eo an Irooj ej, elōñ men ko rekāāl. Ilo ad al, jen peḷḷọk ñan e. Jen peḷḷọk ñan e. O, Jisōs koṃṃool. Jetōb Kwōjarjar, ijeḷā kwōpād ijin. Ilo kōjerbal eō eḷapḷọk kōn men ko rekāāl. Jab dāpiji, kwōn lukkuun peḷḷọk ñan e. Kōpeḷḷọk būruōṃ ñan e. Ijer eo kwōj jutak ak jijet ie. Come on, Big Island. Ettōṇak ko reḷap, men ko rekillep an Anij. Keṇakole, keṇakole. O, kōmij aikuj elōñḷọk eḷapḷọk. Ekajoorḷọk eṃṃakūt. Hallelujah. Tọọr ilo kōm. Tọọr ilo kwe. Kwōj aikuj dān in mour in. Jen anemkwōj ri eklejia ro. Lukkuun kōmaatḷọk ñan Irooj ekōṇaan aolepeḷọk būruod. Ejjab kōṇaan jidikin būruod. Ekōṇaan aolepeḷọk. Jisōs koṃṃool. Oh, hallelujah. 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 Koṃṃool Irooj. Koṃṃool Irooj. Jouj im wōnṃaanḷọk wōt im jijet. Ijeḷā ke eṃṃan Jetōb in, ak kōjeañ naaj kadedeḷọk naan eo. Kwōn ba wōj ñan armej ro turuṃ ba Happy New Year. Jeraaṃṃan bwe jewawa ioon iiō eo. Ṃaanḷọk ñan men ko rej pād iṃaan. Ej kab jidik tak in ak kōjeañ jino ejjañin lukkuun etal ilo men ko reṃwilaḷḷọk. An Jetōb bwe kōjeañ lukkuun loi. Im āinwōt aō ba, nōṃba 1, jar. Im jar. Ewōr juon jikin Jisōs ekar kōnono kōn men in jar. Im ilo iiō in me eṃōj adeañ aḷoki, jikin in ṇa etan jikin eo ettino. Jete ekōṇaan roñjake kōn jikin in ettino? Jikin in ettino. Ilo kajin pālle ej ba secret place. Jikin eo ettino. Jikin eo me kwe im Anij. Ij tōmak ke epojak ri-tōl ro adeañ kiiō ke? Ekwe ij kaṃōj naan eo im kōjeañ naaj kajjitōk bwe ren kab wōnṃaantak. Jikin ettino. Ṃaanḷọk ñan men ko rej pād iṃaō. Paul ekar juon armej in jar. Im kwōjeḷā Paul ke elōñ men ko relukkuun eḷap ekar iiooni. Reḷap jān men kein kōjeañ ej iiooni. Kōjeañ rainin ke jidik wōt naan ak rekaṃōje. Ak Paul rekar ṃane. Ekar rup wa eo an ilo an kar kōṃṃane jerbal in Anij, rekatake ilo juon wa. Erup wa eo. Juon jabōn ekij pein rej ba, ekwe ḷeṇe lukkuun ke ri-nana. Ejjab ke rekar ukōt aelōṃnak bwe jabōn eo ekar kij pein, ekar jab ṃane. Im kōjeañ jeḷā ke ñe juon men in mour rot in rej ba ijin. Raar ukōt aelōṃnak ba lukkuun ke ḷeṇe Anij ej pād ippān. Elōñ men ko reḷap ekar iiooni. Ear ke bōjrak? Ear jab. Ñe Anij ej kāālōt eok bwe kwōn jerbal, ejjab kāālōt eok im ḷaṃōj pedped im ḷak lukkuun juon iiō ak epaakḷọk jeṃḷọkin eṃōj kāālōt eo an. Ejjab. Kwe ṇe kwōj kaṃōj eok. Ejjab e. Ke ej kāālōt eok ke? Ej kāālōt eok im ej kōtmāne bwe kwōn kadedeḷọk iiō eṇ me ekar kāālōt eok ñan e. Jet rej āinwōt Jona. Rekōṇaan ko jān Anij. Rekōṇaan etal ñan iaḷ ko aer. Im jejeḷā ta eo, ejjeḷọk juon enaaj ko jān kūr eo an Anij. Ña ij tōmak ke ñe Anij ej kāālōt kōj ilowaan juon iiō ke, ekōṇaan bwe jen complete iiō in jerbal eo. Amen. Kōnke Anij ejjab likūt armej ilo kōptata. Ejjeḷọk kōptata ilo Baibōḷ. Ej kūr eok im ej kadedeḷọk ta eo ear jinoe ippaṃ. Amen. Kabūroṃōj in elōñ rej etal im ḷak ioḷapḷap, rebōjrak kōn āinwōt aō ba ijo. Eṃōj an ri-kōjdat eo dominate e, pollute e, kakat an ine. Im eṃōj. Jar jān jikin eo ettino, ilo ad ṃaanḷọk ñan men ko rej pād iṃaan. Meñe jar ej jilu wōt jipeḷin, J kab A im R. Ak ej juon iaan men ko eḷaptata aer kōṃṃan oktak ilo mour in Christian ko ad. Eḷak ḷap aṃ jar ke, āinwōt adeañ kijoñ roñjake slogan eo me rej ba, eḷap kajoor. Eḷak dik ad jar ke, je doubt i Anij. Jepere Anij. Kiiō jekōjerbal jimaat ko ad, ḷōmṇak ko ad. Ke Ikōṇaan kōjeṃḷọk katak in bwe en dedeḷọk ṃokta jān adeañ kapit rein an 2025. Im ikōṇaan bwe jen ilọk ñan 6 jebta ilo Matu. Bwe ejjab inepata bwe New Year ejjab kōn kabbokbok. Men kaṇe an laḷ in. Men ko an lañ kein kōjeañ ej invest ilo men ko an Irooj. 6 jebta ilo bok in Matu, im 6 eoon. Juon ṇe jikin elukkuun aorōk bwe en aikuj in ejaak ilo mour an kajjojo Kūrjin. Jikin ṇe ṇa etan, jikin eo ettino. Matu jebta 6, eoon 6. Ikōṇaan bwe aolep ren riit ilo ukok eo ṃokta. Ñe elōñ aṃ ukok ṇe jouj im riit ippa. Ej ba naan kein, ak kwe, ñe kwōj jar. Bōlen eṃṃan ñe kōjeañ ba. Jen ukōte ijellọkin ba kwe, kōjeañ ba. Ñan kōjeañ, apply. A ña, ñe ij jar. Ilale ta ṇe Jisōs ej ba. Ej ba, in deḷọñ ilowaan jikin ettino. Aolep ba jikin ettino. Im ñe eṃōj, ta ṇe ej ba kwōn kōṃṃane? Kiil aṃ aor, kwōn jar ñan Jemaṃ ej pād ijo ettino, im Jemaṃ ej lo ijo ettino, im enaaj ṇa oṇeaṃ. Ikōṇaan ukōttok attention kein adeañ kōn jikin ṇe me ettino. Iar leḷọk mour eo aō ñan Jisōs ilo 92 eo. Tok ñan kiiō, ewōr juon katak ikar loe ke ewōr juon jikin, there is a place. Im Jisōs ekōṇaan bwe jen lukkuun deeper, ṃwilaḷḷọk kōn juon relationship eo elukkuun epaake. Etan jikin in, jikin eo ettino. Im ilo 2025 ij kōnono kōn aolep, aolep Kūrjin ilowaan ṃwiin. Jisōs ej ba kwōn deḷọñe jikin in ettino. Kōnke ilo jikin in me ettino, Anij ej loe. Amen. Im ilo jar, elōñ operation ko ilo jar. Ikōṇaan kōnono kōn operation in ṇa etan private prayer. Jar eo aṃ im Anij. Ilo ad pād wōt iuṃwin point in kein karuo. Ṃaanḷọk ñan men ko rej pād iṃaan. Im jet iaan men ko rej pād iṃaan ke, juon iaer ilo mour in jar, ikōṇaan uñūr private. Ijo me e private, kwe kab Anij. Ilo eoon kein an Jisōs kwōnaaj lo ruo kōttan an āliji. Ilo aṃ leḷọk, im ilo aṃ jar. Lale ṃōk Jisōs ej ba ilo eoon ṇe ej lōñ. Ej ba ñe kwōj kōṃṃan ṃweien tūriaṃo, anmiiñ im en jab jeḷā men eo an bwij maroñ ej kōṃṃane. Jet iien ke jekōṇaan leḷọk men eo jekōṇaan. Āinwōt eba wannabe. Jekōṇaan kōmmejeje bwe armej ren lo ke iar leḷọk. O, ña ij volunteer. Eṃṃan volunteer. Ak ewōr juon jetōb. Ewōr juon demon ej manipulate armej ro an Anij bwe ren, āinwōt eba, elevate er ñan jet jetōb ko me rejjab ankilaan Anij. Jisōs ej ba ñe kwōj kōṃṃan aṃ ṃweien tūriaṃo, anmiiñ eñeo, en jab jeḷā ta eo ḷeo an bwij maroñ ej kōṃṃane. Kōn ṃweien tūriaṃo eo aṃ. Kiiō ej ba, bwe en ittino aṃ ṃweien tūriaṃo im Jemaṃ ej, kiiō ebar āliji, lo ijo ettino. Something kōn secret place in me Jisōs ej ba. Im ke ilo ad katak kōn mour an Jisōs ke, Jisōs ke ekōn makeḷọk iaan. Elōñ an 12 rikaḷoor, elōñ iien ej jar ippāer, ak āinwōt emakijkij an makeḷọk iaan ke. Mekarta ñe ewōr jilu rikaḷoor ro relukkuun epaake, ak ekōn kōjenolọke. Ekwe eñin ijo ikōṇaan bwe jen, ñe kwōj jañin kar jino kōṃṃane. Im Anij ekōṇaan bwe jen kōṃṃane. Kwe im Anij. Ña im Anij. Etan jikin in, jikin eo ettino. Kwōjeḷā jikin in ke? Anij ej lo. Ilo iiō in ekāāl, ilo ad meḷọkḷọk men ko ilik, ṃanḷọk ñan men ko rej pād iṃaan, jen kōṃṃane im ejaake im deḷọñe jikin in ettino. Kwe im Anij. Ejjab kwe im lio ippaṃ im Anij. Ejjab kwe im eklejia eo im Anij. Ijjab kōnono kōn, āinwōt aō ba, elōñ private prayer, im elōñ corporate prayer, im elōñ prayer meeting. Kōjwōj ippān doon. Juon in corporate, kōjwōj ippān doon. Ak kwōjeḷā bwe en kajoor iien adwōj ippān doon, ṃoktata ej aikuj kajoor personal prayer life eo aṃ. Ebajjeet, ekwe kōnke ijeṇe, Jisōs ej ba, ñe koṃij jar, koṃwin jab āinwōt ri jeḷā ṃōn. Ilo aō ukōte tok, elōñ rej riab in jar. Im kar ña eo juon. Eḷak bōr armej, ak intention eo aō ke, ḷe iien im lien rej roñjake aō jar, in bōk kōḷap ainikiō. Jisōs ej ba, ri jeḷā ṃōn. Amen. Eo bar wanlaḷtak wōt, elukkuun eṃṃan jebta e. Etal im riiti jebta ṇe. Ñe koṃij jar, lale bwe koṃwin jab āinwōt ri jeḷā ṃōn. Jabōn ṃōṇe Anij ilo mour in jar ko ad. Amen. Bwe rekōṇaan jutak im jar ilowaan iṃōn kweilọk, juon in iṃōn kweilọk. Kōṇaan eo in, motive eo in, eñin men eo Anij ej lale. Kwōj ba itok im jar, im tok ilo, etan men in, Wednesday night service in. Ta eo kwōj itok kake? Ta kōṇaan ṇe aṃ? Ta ṇe ej kōjebwebwe eok tok jān ilo im kona im ocean bwe kwōn pād ijin? Elōñ rej, āinwōt aō ba, ṃōṇe Anij ilo mour in jar ko aer. Jisōs eṇ ej ba, rekōṇaan jutak im jar ilowaan iṃōn kweilọk ko im kāpoon in iaḷ ko bwe aolep ba, ren lo er. Jet unin aer jar ren lo er. Kōṇaan ke lo men ko reṃṃan ilo mour in jar ilo iiō in ekāāl, kwōn ba amen. Anij ej lo būruod. Anij ej lo mour in jar ko ad. Im jet iien kwōj wonder im ba, ta ḷe etke ña ij jar im bar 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 jar. Ejjeḷọk tōprak. Etale intention ṇe aṃ? Ta jibadban ṇe aṃ? Bwe ñe kwōnaaj āinwōt ri jeḷā ṃōn rein, Jisōs ej ba, ededeḷọk aer bōk oṇāer. Ak kiiō ej kōnono kōn deḷọñ ilo jikin eo ettino. Im inaaj kajjioñ kōṃōkaje bwe kōjeañ en wōnṃaanḷọk wōt ilo opiij rein im jikin in ettino, men eo ṃoktata ej waḷọk ie ilo aṃ kiil aṃ aor, ejjab meḷeḷein bwe kwōn etal ñan ṃweo im ba, honey e, a baby e, diwōj jān ṃweo, ruuṃ in ej ruuṃ in aō jar. No way, ejjab. Elōñ rej āindein. Ak elōñ meḷeḷe ko jemaroñ kar bōktok. Jikin eo ettino ej ijo kwe im Anij. Wanlaḷtak wōt ilo eoon kein. Ej ba, rekōṇaan jar ilowaan ṃōn kweilọk ko im kāpoon in iaḷ ko bwe armej ren lo er, eṃool ij ba ñan koṃ, eṃōj aer bōk oṇāer. Ejjeḷọk tokjān unin jar bwe ededeḷọk. Kiiō ej ba, ak kwe ñe kwōj jar. Oktak ñan armej eo turuṃ ba, ñe kwōj jar. Eo ej ba, kwōn deḷọñ, ba ñan e, kwōn deḷọñ ilowaan jikūṃ ettino. Im ñe eṃōj kiil aṃ aor. Ekwe, kōmeañ jeḷā ke meḷeḷe eo elukkuun simple tata. Ejjeḷọk en ejeḷā ke kwōj jar. Ej juon secret place. Wōn eo ejeḷā wōt? Anij. Ilo ijin me ettino me Jisōs ej ba, me Jemān ej loe, kiiō ej ba, kwōn jar ñan Jemaṃ ej pād ijo ettino. Eñṇe men eo elukkuun aiboojoj ilo eoon ṇe. Kōnke ilo jikin in ettino rikaki Tigner ke, Ijellọkin bwe armej ro ren pād bwe ren lo aṃ jar, kwōjeḷā wōn eo ej pād? Anij. Amen. Im ña ikōṇaan pād ijo me Anij ej pād ie. Amen. Kōnke ej ba, ilo aṃ pād ilo jikin in, Anij ej loe im ej ṇa oṇeaṃ. Jet iaan men ko Anij ej ṇa oṇead ilo an juon armej make jar ke. Kein kajuon, ej ukōt ṃwilin. Kwōnañin ke lo juon armej eo ej lukkuun ri jar im lukkuun ṃool in wūjlepḷọk ñan Irooj? O, kwō lale an Anij kaṃōtōki mour eṇ an. Ekar ḷak jokok ak ejako an ḷak jokok. Anij ej ukōt ṃwilid ñe jej pād iṃaan mejān. Amen. Etke jet armej rekab dejjo wōt ñan kiiō? Ekwe, rejako ilo jikin jar in. Im ña ij challenge kōmeañ ilo Big Island in, kōrā kab ṃōṃaan, bwe kwōn deḷọñe ijin ettino. Jenaaj ḷak bar rọọltok ej ba, a, eban ke limen eṇ, kallukkun lijokok eo eṇ. Eban ke limen eṇ. Im kwōjeḷā jet iameañ ke ijeḷā kajjien, rekar lukkuun jejokok. Ak ña ij lo ilo video ko kiiō ke jet rej MC, joñan aer rej lukkuun. Lukkuun ṃōṇōṇō. Bwe ijeḷā ke Anij ej pād, im ñe Anij ej pād, ewōr oktak ilo mour. Jinoin aō jutak ṃaan, āinwōt ñe iar kelọklọjet. Peḷḷọk kilen in ānbwinnū, bōtōk nabōjtak menokadu, menokadu ḷam jako ijo, ke ij al ke. Ijaje ke waḷọk ainikien ilo ṃaik eo ña ij jibwe. Ak kwōn bar rūkaki wheel im bar juon likao imeḷọkḷọk. Kōpijel ej special. Āinwōt aer bar kọọrōj im lukkuun kotak peier im lukkuun kōjeraaṃṃan ak kwōn ṃañña ilukkuun. Ejjeḷọk naan aine, etke rebar āliji, aerro lukkuun kōjeraaṃṃan. Lukkuun jook elōñ. Ak kwōn ba kiiō. Ij jab jook kōn koṃeañ. Āindein ñe kwōj pād ijo ettino ippān Anij. Anij ej kañkañeḷọk ḷajokok im lijokok ilo kwe. Āinwōt ba ilukkuun ṃōṇōṇō kōn jet video rūkaki ej bouji. Uwe eban ke. Ke iar jibwe ṃaik eo, ijaje, ij jab jeḷā, iḷak reilaḷtak. Choir eo an GH reitok im ledik ro reitok im lale im. O. Iar jab ekkotak ak en ña wōt ri kotak. Lukkuun jook elōñ. Jān raan eo iar jeke ilo būruō ke. Jekdọọn ta im jekdọọn wōn. Ak enaaj wōr oktak ilo mour eo. Iar deḷọñe jikin eo ettino, ña im Anij wōt. Im kwe im Anij, Anij elukkuun jeḷā kōn mour ṇe aṃ. Ejeḷā ṃōjṇọ ko aṃ. Amen. Kein karuo ilo jikin in ettino, Anij ejjab ukōt wōt ṃwilid. Kwōjeḷā jet iien ke jet armej unin aer baj illulu, im ṃōṃōḷ karo, im muti, ippān ri pālle raṇ rej ba muti. Kwōḷak bōk out of the blue rej lu ippaṃ. Enana ṃwilier. Enana kadkadiḷọñ. Rej kajjememeiik eok. Rej lu ippaṃ. Okay? Rejjab pād ilo ijo ettino ippān Anij. Armej eo ej spend time ippān Anij. Rūkaki Glenn eban itok im booje kōjeañ. Kōjeañ en ettōñ. Eṃōj jej ettōñ ak kōnke jekar kōnke rūkaki ej ba jej kōṃṃane. Ak ilo būruod ke, unin ar ba āindein kattōñ eo. Ak jen ettōñ kōnke jej lukkuun real ettōñ. Amen. Okay, kein karuo, im enaaj bōjrak bwe emootḷọk awa kein ad eṇ. Jikin in ettino, elukkuun lōñ men, āinwōt aō ba emān page, ej juon jikin eo ej kajiṃwe jeṃdoon eo aṃ ippān Anij. Ñe kwōkōṇaan eddekḷọk ilo mour ṇe aṃ, kwōn kadikḷọk aṃ Facebook. Kwōn kadikḷọk aṃ TikTok, TikTok. Kadikḷọk aṃ Messenger im kaḷapḷọk aṃ spend time Ilo jikin in ettino. Baj kwe im Anij. Amen. Kwōnañin ke baj ḷōmṇak kōn ijin? Āinwōt aō ba elōñ ri Kristian rej Kristian ak aer jar wōt ñe ejjeḷọk ippān doon, joñan aer lelọñiñi bwe town in ke rejjab kōnnaan ippān Anij. Im baj ṃōk ḷōmṇak ñe juon armej eo kwōjjab kōnnaan ippān juon iien eo etok, kwōḷak ioon e, kwō tọkọk ḷōmjau. Āindein ñe jejjab jar aolep raan ippān Anij. Eḷak itok ñan kuk ippān doon. Eto aer amen. Ebajjeet? Iien eo eo rej jar ñe jej ippān doon. Ak armej eo ekkutkut an jar. Okay. Jisōs ekar juon iaer. Im Jisōs example eo eṃṃantata. Ke ekar spend time ippān Anij, meñe elōñ. Āinwōt aō ba jet rej ko prayer meeting. Jet rej call ṃōk, kōjeañ prayer meeting. Eṃṃan prayer meeting, ak in ṃōk kajjitōk ippaṃ. Kwe, ewōr ke aṃ iien ippān Anij? Ñe ejjeḷọk, jekdọọn kain prayer meeting rej jenaaj kōṃṃane ak eban effective. Kwe kwaikuj kōṃṃane revival eo aṃ make, bwe en wōr juon revival ilo eklejia eo kwōj jar ie. Amen. Okay, Anij en kōjeraaṃṃan aolep, jemaroñ ke leḷọk elōñ kabbokbok ñan Irooj. Im, okay, jenaaj wōnṃaanḷọk wōt ilo ad itok bwe jen kōṃṃane kōjeraaṃṃan in. Im kaṃṃoolol ri tōl rein kōn aer ṃōṇōṇō in kūrtok eō bwe ña in kōṃṃane iien in. Ij tōmak ke ñe ereañ ta ñan Ṃajeḷ, ereañ naaj men eo bwe ren repellet. Im jenaaj jutak likier bwe ren wanlōñḷọk bwe jen jab baj kāto, kāto, kāto. Ebar lōñ jerbal ijo. Juon rikaki ekar call tok koṃro ke jiṃo. Ha? Koṃro jab etal jān eklejia ṇe ak im etal im kōjeraaṃṃan ju ak ri eklejia ṇe rej jab jar. Im men kein ke ej ṃool. Eḷak etal Glenn im Dick, rikaki ro, Dick ṇe im Ryan im rikaki Rona, rikaki David. Rej etal im wōr teen im rọọltok. Ejjeḷọk aḷ kiiō ilo jerbal in. Bwe Anij ejjab kōṇaan bwe kōjeañ en ijo wōt ṃōj. Ej lelōñḷọk kōj. Im ij tōmak ke enaaj jipañ doulul in amieañ. Jerbal kein reḷḷap. Bwe ebar lōñ jerbal jej ṃōdjake im lolorjake.